Dünyada bar biñ millet, 1001 türlü meleket. Er milletin bar ili, candan aziz öz tili. Rus olsun, olsun nemse, ya da bir kimse, öz tilini pek seve, öz tilinde laf eter. Dededen qalğan Asabalığı olğan tatarnıñ da ili bar, ufadeti, tili bar. Neçün ayta halqımız, qartımız ve yaşamız öz tilini unuta? Alâ birine ayta, peyda etip bir adet, laf etmese qolay dep. Yeri-yersiz rusçalay, ne uçün uşaşmalay? İl evelâ öz tilim, öz tilim ve öz ilim demese er bir tatar pek büyük hata yapar. Temelimiz budır til, tilsiz millet yoqtır bil. Balanıñ tilin bilse, öz tilinde laf etsin.